Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, puji syukur alhamdulillah senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang Allah telah berikan. Mudah-mudahan kita termasuk hamba yang pandai mensyukuri nikmat Allah. Amin. Salawat dan salam tak lupa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Senantiasa kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir kelak. Amin Allahumma amin. Seperti biasa jamaah yang berbahagia, kita tak bosan-bosannya untuk memohon kepada Allah agar diri kita beserta keluarga, jamaah dan negeri yang kita sayangi ini segera terhindar dari musibah COVID-19, dan dengan berakhirnya COVID-19, masjid, kelas-kelas agama dapat berfungsi seperti mana mestinya, insya-Allah. Jamaah yang berbahagia, kita lanjutkan kajian kita dalam kitab Terapi Penyakit Hati karangan Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, halaman 45. Dalam Sahih Bukhari, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menyimpan bekas kejahatan terhadap saudaranya, baik berupa harta, maka haram baginya mendatangi saudaranya itu. Dia harus memperoleh kembali kehalalan untuk mendatangi saudaranya tersebut dengan mendirikan sesuatu, yaitu apabila dirinya tidak mempunyai uang 1 dinar atau 1 dirham, ya, maka kalau ia mempunyai amal baik, itulah yang harus diberikan. Kalau tidak, amal buruk saudaranya tersebut diletakkan dalam amalnya, kemudian ia dilemparkan ke dalam neraka. Hadis riwayat Bukhari. Artinya, maksud hadis ini jamaah berbahagia, kalau kita bersalah kepada manusia, ingat, jika kita bersalah kepada manusia, Allah tidak akan mengampunkan kesalahan itu kecuali manusia itulah yang minta ampun kepada manusia tempat dia bersalah. Contoh, saya bersalah kepada jemaah, hablum minan nas. Allah tidak akan mengampunkan saya selagi saya tidak minta ampun pada jemaah tempat saya bersalah itu. Ya. Dan sampai di akhirat nanti. Seandainya di dunia saya tidak minta kehalalan, seandainya saya di dunia tidak minta maaf kepada siapa saya bersalah, maka di akhirat tetap akan dituntut. Bagaimana di akhirat menuntutnya? Kalau saya punya amal baik, maka amal baik saya itulah akan diberikan kepadanya, kepada siapa saya bersalah.
Seandainya orang itu tak ada amal baik, maka amal jahat orang itu atau dosa orang itu pindah kepada kita. Subhanallah, subhanallah. Makanya ada satu hadis yang mengatakan Rasulullah SAW pernah bertanya kepada sahabat, Atadrul mufallis, tahukah kamu siapa orang yang bankrupt? Tahukah kamu, kata Nabi, siapakah orang yang bankrupt? Sahabat bertanya, orang yang menjawab, orang yang dagang rugi, kata Nabi, bukan. Orang yang bankrupt di akhirat itu orang yang banyak amal solehnya. Solatnya banyak, sedekahnya banyak, amal puasanya banyak, haji pun ada, umrah pun banyak, zikirnya banyak, tetapi dia banyak juga menzalimi orang di dunia. Dia suka fitnah orang, dia suka mengata orang, dia suka menyakitkan hati orang. Maka di akhirat, semua orang menuntut kepada dia. Nah, akhirnya apa? Amal ibadahnya diserahkan kepada orang yang dizalimi. Sampai habis amalnya. Masih ada yang menuntut lagi. Nah, inilah orang yang bankrupt. Akhirnya apa? Dosa orang itu pindah kepadanya. Yang pada mulanya amalnya banyak, amal solehnya banyak, tapi kerana banyak yang menuntut, akhirnya dia bankrupt. Yang tadinya mestinya kerana amalnya banyak dia masuk surga, tapi kerana bankrupt, maka dia dilempar ke neraka. Subhanallah. Oleh karena itu, saudaraku, mari kita sadar, jagalah perasaan sesama manusia. Jangan putuskan tali silaturahim. Jangan suka mengata-ngata orang. Jangan suka memfitnah orang. Jangan suka menyakitkan hati orang. Kenapa? Kerana dia tidak selesai di dunia kalau kita tak minta maaf. Akhirnya apa? Di akhirat kita yang sengsara. Dalam Sahih Bukhari, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan, Man akhaza shibran minal ard zulman fa innahu yutawwaquhu yaumal qiyamah min sab'i ardin. Barang siapa mengambil sejengkal tanah yang bukan haknya, maka ia dibenamkan pada hari kiamat sampai 7 bumi. Apapun hak orang lain yang kita ambil, atau kita berhutang kepada orang belum kita bayar, atau ada hak orang lain kita ambil dengan cara yang zalim, maka di akhirat tetap akan dituntut. Itulah gunanya akhirat, untuk menegakkan satu keadilan. Jadi hati-hati. Siapa yang berhutang, bayarlah cepat. Siapa yang pernah menyakitkan hati orang lain, cepat-cepat minta maaf. Sebelum di akhirat nanti amal kita yang harus kita berikan pada orang itu. Dalam Musnad menyebutkan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz, janganlah engkau menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, walaupun engkau dibunuh atau dibakar. Jangan sekali kita berbuat syirik, menduakan Allah, walaupun kita harus mendapat azab, namun syirik tidak. Janganlah engkau durhaka kepada kedua orang tuamu, meskipun mereka menyuruhmu untuk keluar dari keluargamu dan hartamu, atau meninggalkan istrimu. Jamaah, sebanyak apapun solat kita, sebanyak apapun sedekah kita, sebanyak apapun zikir kita, sebanyak apapun bacaan Quran kita, sebanyak apapun haji dan umrah kita, tapi kalau kita durhaka kepada orang tua, surga haram kita masuki. Hati-hati jemaah.
ridallah fi ridha walidain, wa sukhtillah fi sukhti walidain. Ridha Allah tergantung ridha orang tua. Janganlah sekali-kali kita durhaka kepada mak bapak. Jangan sekali-kali. Bahagiakan dia. Senangkan hidupnya. Sebab dalam sebuah hadis yang dijelaskan, anak yang durhaka, mati dia tak boleh mengucap. Sukhti ummihi hajaba lisanahu an sa'adati la ilaha illallah. Kemurkaan seorang ibu kepada anaknya akan mengunci lisan anaknya ketika meninggal dunia menyebut kalimat la ilaha illallah. Oleh kerana itu, jaga perasaan orang tua. Jaga perasaan, jangan sampai dia disakiti. Selanjutnya, Rasulullah berwasiat kepada Muaz, janganlah sekali-kali engkau meninggalkan solat wajib secara sengaja. Sesungguhnya meninggalkan solat wajib secara sengaja berarti engkau lepas dari perlindungan Allah. Dalam hadis dikatakan, man taraka salah muta'ammidan faqad kafara jahara. Barang siapa meninggalkan solat dengan sengaja, maka dia menjadi kafir yang nyata. Sebagai ulama mengatakan kufur yang nyata. Kecuali kalau kita terlupa, tak sengajalah dikatakan. Atau tertidur, tak sengajalah dikatakan. Tapi jangan sekali-kali kita meninggalkan solat dengan sengaja. Sebab bila kita meninggalkan solat dengan sengaja, sesuai dengan hadis Nabi tadi, man tarakas solah muta'ammidan faqad kafara jahara. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, maka dia menjadi kafir yang nyata. Summa na'udzubillah, summa na'udzubillah. Jadilah kita orang yang senantiasa menjaga solat. Jadilah kita orang yang selalu menjaga waktu-waktu solat. Jemaah yang berbahagia, saya ingatkan hadis Nabi lagi mengatakan, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Bahawa solat itu tiang agama. Siapa yang dirikan solat berarti menegakkan tiang Islam. Siapa meninggalkan solat berarti meruntuhkan tiang Islam. Oleh kerana itu sekali lagi, sebagai seorang Muslim, sebagai orang Islam, tidak ada alasan untuk kita meninggalkan solat. Kecuali perempuan. Datang bulan, laki-laki datang gilanya. Pesan Rasulullah lagi, wahai Muaz, janganlah engkau meminum minuman keras atau khamar. Sesungguhnya minuman keras itu merupakan pangkal berbagai kejahatan. Awaslah engkau terhadap maksiat. Sesungguhnya maksiat itu mendatangkan murka Allah. Al-khamar, dalam sebuah hadis dikatakan, Al-khamar umul khaba'is. Arak itu ibu segala maksiat. Faman saribaha, siapa yang meminumnya, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma. Maka tidak diterima solatnya selama 40 hari. Jemaah yang berbahagia, saya teringat sebuah kisah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Beliau pernah mengatakan, kalau ada orang yang mati kerana minum arak atau kerana dadah atau kerana minuman-minuman keras, dia mati dalam minum arak itu, silakanlah tanam, kata Ibnu Mas'ud. Selepas tanam, tunggu beberapa lama. Setelah itu, mari sama-sama kita ke kubur. Jadi kalau ada orang Islam mati pasal isap dadah, pasal minum arak, setelah tanam, tunggu beberapa lama, kata Ibnu Mas'ud, silakan kita sama-sama pergi ke kubur itu. Nah, galilah kubur itu. Sebelum digali, kata Ibnu Mas'ud, gantung kepala saya ke bawah, kaki ke atas, dan letakkan pedang yang tajam di leher saya. Saya pastikan bahawa mayat yang mati kerana minum arak atau isap dadah itu akan dipalingkan wajahnya dari kiblat. Sebab orang Islam kalau mati menghadap kiblat, walaupun mati kerana minum arak, mati kerana isap dadah, dia akan ditanam menghadap kiblat. Kata Ibnu Mas'ud, galilah
Kalau tidak berpaling dari kiblat, maka pancunglah Ibnu Mas'ud di tempat. Tidak ada keluarga yang menuntut. Ya, di mana hadis Nabi mengatakan, al-khamar umul khaba'is, faman saribaha la yuqbalu salatahu arba'ina yauma. Fa in mata fi batnihi, kalau dia mati arak dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan kematian orang jahiliyah. Orang jahiliyah mati tak menghadap kiblat. Kalau kita boleh menghadapkan wajah orang itu ke kiblat, apa susahnya malaikat nak pusingkan kepalanya membelakangi kiblat. Jadi hati-hati jemaah, saudara-saudara kita, keluarga kita yang suka minum arak, isap dadah, hati-hati, kita takut. Sedang minum arak, dia mati. Sedang isap dadah, dia mati. Summa na'udzubillah. Summa na'udzubillah. Bisu'il khatimah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan kita akan sambung di lain kajian, di pengajian kita yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.